Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yañca devānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ tathāgataṃ varaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukaṃ vutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamā matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ no rakkhatu, mettasuttaṃ no rakkhatu. ယသာ အကြင် မေတ္တာသုတ် ပရိတ္တော၏ ānubhāvato အာနုဘော်တော်ကြောင့် yakkhā ဘီလူတို့သည် bhīsanaṃ ကြောက်မက်ဖွယ်သောအခြင်းကို neva dassanti မပြဝံ့ကုန်။ Yamhi ceva အကြင် မေတ္တာသုတ် ပရိတ္တောကိုသာလျှင် rattiṃ ညဉ့်၌၎င်း divañca နေ့၌၎င်း matandito မပျင်းရိသည်ဖြစ်၍ anuyuñjanto လုံ့လပြုသောပုဂ္ဂိုလ်သည် sukhaṃ ချမ်းသာစွာ supati အိပ်ရ၏။ Sutto ca အိပ်ပျော်သော်လည်း kiñci တစ်စုံတစ်ခုသော pāpaṃ မကောင်းတဲ့အိပ်မက်ကို na passati မမြင်မတ်။ Evamādiguṇūpetaṃ ဤသို့အစရှိသောဂုဏ်နှင့်ပြည့်စုံသော taṃ parittaṃ ထိုမေတ္တာသုတ်ပရိတ္တောကို ဟေ အိုသူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ရွတ်ကြကုန်စို့။ Santaṃ ငြိမ်သက်သော yaṃ paraṃ အကြင် နိဗ္ဗာန်သည် atthi ရှိပါပေ၏။ Taṃ ထိုနိဗ္ဗာန်သို့ abhisamecca သစ္စာလေးပါးကိုသိသောအားဖြင့် ကောင်းစွာရောက်၍ viharitukkāmena နေခြင်းငှာအလိုရှိသော atthakusalena အကျိုးစီးပွား၌လိမ္မာသောရဟန်းသည် karaṇīyaṃ ပြုခြင်းအပ် ပြုခြင်းထိုက်ပါပေ၏။ Sakko ca ကိုယ်သက်၌ငယ်ကွက်ခြင်းမရှိ သစ္စာတရားကိုသိခြင်းငှာ ကျင့်စွမ်းနိုင်သည်လျှင် အတ္တ ဖြစ်ရ၏။ Ujū ca ဖြောင့်မတ်သောကိုယ်နှုတ်နှစ်ပါးရှိသည်လျှင် အတ္တ ဖြစ်ရ၏။ Suhujū ca ဖြောင့်မတ်သောစိတ်ထားရှိသည်လျှင် အတ္တ ဖြစ်ရ၏။ Suvaco ca ဆိုဆုံးမလွယ်သည်လျှင် အတ္တ ဖြစ်ရ၏။ Mudu ca နူးညံ့သည်လျှင် အတ္တ ဖြစ်ရ၏။ Anatimānī စွာ မာနမထောင်လွှားခြင်းသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Santussako စွာ ပစ္စည်းလေးပါးတို့၌ ရောင့်ရဲသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Subharo စွာ မွေးမြူလွယ်သည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Appakicco စွာ နည်းသောအမှုကိစ္စရှိသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Sallahuka hoti စွာ ပေါ့ပါးသောသက်မွေးခြင်းရှိသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Santindriyo စွာ ငြိမ်သက်သောစက္ခုစွာသော ဣန္ဒြေရှိသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Nipako စွာ ရင့်ကျက်သောပညာရှိသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Appagabbho စွာ ကိုယ်နှုတ်နှလုံးကြမ်းကြုတ်ခြင်းမရှိသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Kulesu dāyakā တို့၌ ananuggaho စွာ တပ်မက်မောခြင်းမရှိသည်လျှင် အတ္တဖြစ်ရ၏။ Yena အကြင် ကာယ စသော သုံးပါးသောဒုစရိုက်တို့ကြောင့် viññū ပညာရှိတို့သည် pare သူတစ်ပါးတို့ကို upavadeyyuṃ ကဲ့ရဲ့ကုန်ရ၏။ Kiñci စိုစွင့်သော khuddaṃ အနည်းငယ်ပင်ဖြစ်သော်လည်း taṃ ထိုဒုစရိုက်ကို na ca ācare မကျင့်ရသည်သာတည်း။ Sabbasattā ခပ်သိမ်းကုန်သောသတ္တဝါတို့သည် sukhino vā ချမ်းသာခြင်းနှင့်ပြည့်စုံကြကုန်သည်၎င်း၊ khemino vā ဘေးကင်းငြိမ်းချမ်းကြကုန်သည်၎င်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhitattā ချမ်းသာသောကိုယ်စိတ်ရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်စေကုန်သတည်း။ Ye keci ခပ်သိမ်းကုန်သော pāṇabhūtā vā ပဉ္စဂေါကာရ၊ စတုဂေါကာရ၊ ဧကဂေါကာရသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ anavasesā အကြွင်းမရှိကုန်သော tathāva ဝါ ထိတ်လန့်တတ်ကုန်သော ပုထုဇဉ်ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၎င်း၊ thāvarā ဝါ မြဲမြံစွာတည်ကြည်ကုန်သော ရဟန္တာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၎င်း၊ dīghā ရှည်လျားသောကိုယ်ရှိကုန်သော ye sattāva အကြင်နဂါးမြွေစရှိသောသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ mahantā ကြီးသောကိုယ်ရှိကုန်သော ye sattāva အကြင်နွားဆင်စရှိသောသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ majjhimā အလယ်အလတ်ဖြစ်သောကိုယ်ရှိကုန်သော ye sattā အကြင်ငါးလိပ်စရှိသောသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ rassakā ပုသောတိုသောနိမ့်ငယ်သောကိုယ်ရှိကုန်သော ye sattāva အကြင်ကြက်ငှက်အစရှိသောသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ aṇukā သေးဖွဲ့သိမ်မွေ့သောကိုယ်ရှိကုန်သော ye sattāva အကြင်ပိုရွစသောသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ thūlā ဆူဖြိုးသောကိုယ်ရှိကုန်သော ye sattāva အကြင်ဝက်စသောသတ္တဝါတို့သည်၎င်း santi ရှိကုန်၏။ Te sattāva ထိုသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ diṭṭhā မြင်ဘူးကုန်သော ye sattāva အကြင်သတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ adiṭṭhā မမြင်ဘူးကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် avidūre မနီးဝေးသောအရပ်၌ vasanti နေကြလေကုန်၏။ Te sattāva ထိုသတ္တဝါတို့သည်၎င်း၊ bhūtā vā ရဟန္တာတို့သည်၎င်း sambhavesi vā ဘဝသစ်၌ ဖြစ်ခြင်းအကြောင်းဖြစ်သောကံကို ရှာမိလေ့ရှိကုန်သော ပုထုဇဉ်သစ္ခာပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၎င်း၊ sabbasattā ခပ်သိမ်းကုန်သောသတ္တဝါတို့သည် sukhitattā ချမ်းသာသောကိုယ်ရှိကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Paro တစ်ယောက်သောသူသည် paraṃ တစ်ယောက်သောသူကို na nikubbetha ဘယ်လိုနည်းနှင့်မျှ အမျက်မထွက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Katthaci တစ်စုံတစ်ခုသောနေရာ၌ kiñci တစ်စုံတစ်ယောက်သော naṃ janaṃ ထိုပုဂ္ဂိုလ်ကို byārosanā ဖောက်ပြန်သော ကာယကံ ဝစီကံတို့ဖြင့် ညှဉ်းဆဲချုပ်ချယ်ခြင်းဖြင့်သော်၎င်း၊ paṭighasaññāya မျက်ဟူသောစိတ်ဖြင့်သော်၎င်း၊ nātimaññetha မထီမဲ့မြင်မပြုကြပါစေကုန်သတည်း။ Aññamaññassa တစ်ယောက်သည်တစ်ယောက်၏ dukkhaṃ ဆင်းရဲကို na iccheyya ဘယ်လိုနည်းဖြင့်မျှ အလိုမရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāmikiṃ niyaṃ puttaṃ မိမိ၏သားရင်းဖြစ်သော ekaṃ puttaṃ တစ်ဦးတည်းသောသားကို āyusā အသက်ဖြင့် anurakkhetha အစဉ်စောင့်ရှောက်ပြီးသကဲ့သို့ evaṃ ဤအတူ sabbabhūtesu ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့၌ aparimāṇaṃ အတိုင်းအရှည်မရှိသော mānasaṃ မေတ္တာနှင့်ယှဉ်သောစိတ်ကို bhāvaye ဖန်တလဲလဲပွားစေရ၏။ Uddhaṃ အထက်ဘဝတိုင်အောင်သော်၎င်း၊ avaraṃ အောက်ဝိဇိတိုင်အောင်သော်၎င်း၊ Tiriyaṃ ရှစ်မျက်နှာ ဖီလာ ကန့်လန့် သော်လည်းကောင်း itipi iminā pakārena ဤသို့သော ပြားဖြင့် sabbalokasmiṃ လုံးစုံသော ကာလတို့၌ asammāraṃ ကျဉ်းမြောင်း ခြင်း မရှိသည်ကို averaṃ ရန် မရှိသည်ကို asampattaṃ ဆန့်ကျင်ဘက် မရှိသည်ကို katvā ပြု၍ aparimāṇaṃ အတိုင်းအရှည် မရှိသော mettaṃ မေတ္တာ နှင့် ယှဉ်သော mānasaṃ စိတ်ကို bhāvaye ပွားစေရ ၏။ Idha ဤသာသနာတော်၌ tiṭṭhaṃ vā ရပ်နေ၍ သော်လည်းကောင်း caraṃ vā သွားနေ၍ သော်လည်းကောင်း nisinno vā ထိုင်နေ၍ သော်လည်းကောင်း sayano vā လျောင်း၍ သော်လည်းကောင်း yāvata အချိန်မြောက်လောက်သော ကာလပတ်လုံး vītamiddho အိပ်ခြင်း ငိုက်ခြင်း ကင်းသည် atha ဖြစ်ရ ၏။ Tāvatā ထိုမျှလောက်သော ကာလပတ်လုံး etaṃ tatiṃ ထိုမေတ္တာ နှင့် ယှဉ်သော သတိကို adhiṭṭheyya စောင့်တည်ရ ၏။ Etaṃ vihāraṃ ထိုမေတ္တာ နှင့် ယှဉ်သော သတိဖြင့် နေခြင်းကို brahmaṃ မြတ်သော vihāraṃ နေခြင်းဟူ ၍ Buddha မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး တို့သည် āhu ဟောတော်မူကုန်ပြီ။ Bhikkhu သံသရာပင်ကို ရှုလေ့ရှိသော သူသည် diṭṭhiñca မိစ္ဆာဒိဋ္ဌိသို့လျှင် anupagamma မကပ်မူ ၍ Sīlavā လောကုတ္တရသီလ ရှိသည် ဖြစ်၍ dassanena သောတာပတ္တိမဂ်ဉာဏ်နှင့် sampanno ပြည့်စုံသည် ဖြစ်၍ kāmesu တေဘုမဂ္ဂသင်္ခါရ တည်းဟူသော ဝတ္ထုကာမတို့ ၌ giraṃ တက်ခြင်း ကို vineyya ပယ်ဖျောက် ၍ jātu စင်စစ် punatabbaṃ ကမ္ဘာသေယံ မီးဝမ်းတွင် ၌ paṭisandhi နေခြင်းသို့ na ehi မရောက်ရလတံ့။ Mettāsuttaṃ no rakkhatu, mettāsuttaṃ no rakkhatu. မေတ္တာပို့ ဆုတောင်း နတ်ပို့ အမျှဝေ။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲဒုက္ခ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာ လုံးစုံလီ ဖြစ်ကြကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါ အများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့် မအေးဘေးနှင့် ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြရကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာ လုံးစုံလီ ဖြစ်ကြကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါ အများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့် ကင်းကွာ ဘေးဘယ မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက် ၍ နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာ လုံးစုံလီ ဖြစ်ကြကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါ အများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်း မရှိကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သရစေတနာ ဝေဖျား သန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း ၍ ထိန်လင်း ကျက်သရေ ရုံးစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်း ဖြစ်သော ဤပရိတ်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်သရဇ္ဈာယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံကုန်သော စည်းစိမ်ချမ်းသာ မင်္ဂလာ ကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာ မပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့ ၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ ဥစ္စာ လုံးစုံကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြားဖြားမှ ကြွလာ သောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက် နုမော sādhu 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 ခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်း စွန့်ကြဲ နည်းမျှ မဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ကံကံ၏ အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဗ္ဗရဏီယော ညစ်မှား ဘယ်ကမဆို သီလံ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို ရက္ခန္တု မကျိုးမပေါက် စောင့်ရှောက်ထိန်းသိမ်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘာဝနာဘိရတ သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်းဖြန်းမွေလျော်ကြကုန်သည် ဟောတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အာဂတ စကြဝဠာ ကမ္ဘာလောကဓာတ် အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် ဂစ္ဆန္တု သာဓု အနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီး ပြုပြီးလေဘိ မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ ပုညဘၣ်ဂမိမံ စင်္ကြံ သမန္တရာမ ဂါရိတံ အနုမောဒန္တု တံ သဗ္ဗေ မေဒိနေ ဓာတု သက္ခိကေ။ အမေ ၏ကျွန်ုပ်တို့သည် ကာရိတံ စေတနာကွန်မြူး သရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော ဣမင်္စ ပုညဘၣ်ဂံ ၏သုတ် ပါဠိတော် ပရိတ်တရားတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရစေ၍ မြတ်စွာဘုရားအား လေးစားဂေါ်ရောပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ အညင်္စ ပုညဘၣ်ဂံ ထိုမှတဖြာ သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ သဗ္ဗေ သံ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမှ ကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥဒ္ဓုံ လုံးစုံတို့အား သမန္တရာမ အညီအမျှ ရကြစေ ငါပေးဝေငှပါကုန်၏။ သဗ္ဗေ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမှ ကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥဒ္ဓုံ လုံးစုံတို့သည် တံ ပုညဘၣ်ဂံ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ အဖို့ဘၣ်ဂကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေဒိနီ ယိုဇန 2,40,000 ဒုရှိသော ဣမ ပထဝီမြေကြီးသည် အမ္မာကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော်ညာလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ဘတ်ခတ် အိုးထိန်ဆတ်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ခွင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Hetupaccayoti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamano-dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayāpaccayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayāpaccayena paccayo. Puggalopi upanissayāpaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayāpaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā citta cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti maggāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissa rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇaṃ dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttante, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabba āyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ avigatavassena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ avigatavassena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakanissaṃ dhammānaṃ avigatavassena paccayo, paccayaniddeso. ဤအိမ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ တို့ကျောင်း၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့တောင်တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်တောင်တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အနောက်မြောက်တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မြောက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့မြောက်တောင်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အရှေ့အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အထက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ အောက်အရပ်၌ရှိသော ခုနစ်ရက်သားသမီး ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါ နတ်ပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ကင်းကွာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ မိဘနှစ်ဖြာ မြတ်စရာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ သုံးရက်သာသနာများသံဃာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ကျောင်းတွင်မှ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ရွာတွင်မှ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ရပ်ကွက်တွင်မှ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့မြို့တွင်မှ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့မြို့နယ်တွင်မှ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့တိုင်းတွင်မှ များသံဃာများ ဒါယကများ ဒါယိကာ နတ်ဒေဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပရန်ဘေးကင်းစင်ဝဲ ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့ပြည်နယ်တွင်မှ မြားသံဃာ မြားဒါယက မြားဒါယိကာ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့နိုင်ငံတွင်မှ မြားသံဃာ မြားဒါယက မြားဒါယိကာ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ တို့သာသနာတွင်မှ မြားသံဃာ မြားဒါယက မြားဒါယိကာ နတ်ဒေဝ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ပစ္စည်းလေးပြား ဒါယက ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့၏ပစ္စည်းလေးပြား ဒါယိကာ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လုံးစုံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြောက်တတ်မကြောက်တတ် နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ မြင်မမြင်နံရံများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဝေးနေနီးနေနထွေများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ဘဝဇာတ်ဆုံးမဆုံးများစွာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ရှေ့တိုးအလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ ကြီးငယ်အလတ်သုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ စုကြဝဠာသုံးရပ်ခန္ဓာသတ္တဝါ ချမ်းသာကိုယ်စိတ်မြဲပါစေ။ ဥပါရန်ဘေးကင်းစင်ဝေး ငြိမ်းအေးကြပါစေ။ လူအချင်းချင်း လှည့်ပတ်ခြင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ အထင်သေးခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲလိုခြင်း အချင်းချင်း ကင်းရှင်းကြပါစေ။ Sabbe sattā averā ca aññamaññā piyā hontu. Sabbe sattā averā ca aññamaññā sukhā hontu. Sukhitā hotha dukkhā muccatha. Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Dukkhā muccāmi. Yathāladdhasampattito mā vigacchāmi kammassako. Imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gāme, imasmiṃ nagare, imasmiṃ padese, imasmiṃ maramaraṭṭhe, sīmattā saṅgho avero hotu, abyāpajjho hotu, anīgho hotu, sukhī attānaṃ pariharatu, dukkhā muccatu. Yathāladdhasampattito mā vigacchatu kammassako. Imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gāme, imasmiṃ nagare, imasmiṃ padese, imasmiṃ maramaraṭṭhe, sīmattā devatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu. Yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gāme, imasmiṃ nagare, imasmiṃ padese, imasmiṃ maramaraṭṭhe, sabbe cittagā manussā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu, dukkhā muccantu. Yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gāme, imasmiṃ nagare, imasmiṃ padese, imasmiṃ maramaraṭṭhe, sabbe manussā Averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kamantakaṃ. Imasmiṃ vihāre, imasmiṃ ārāme, imasmiṃ gāme, imasmiṃ nagare, imasmiṃ padese, imasmiṃ brahmaraṭṭhe, amhākaṃ bhavābhave ñātisālohitā mātāpituācariyāñātimittasamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyaka catupaccayadāyikā dhammasāvaka dhammasāvikā sabba ārakkhadevatā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kamantakaṃ. Puratthimāya disāya, pacchimāya disāya, uttarāya disāya, dakkhiṇāya disāya. Puratthimāyānudisāya, pacchimāyānudisāya, uttarāyānudisāya, dakkhiṇāyānudisāya, heṭṭhimāya disāya, uparimāya disāya. Sabbe sattā, sabbe pāṇā, sabbe bhūtā, sabbe puggalā, sabbe attabhāvapariyāpannā, sabba itthiyo, sabbe purisā, sabbe ariyā, sabbe anariyā, sabbe devā, sabbe manussā, sabbe vinipātikā, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kamantakaṃ. Uddhaṃ yāva puvaṅgā ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā pathavīcarā, abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva puvaṅgā ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā udakecarā, abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Uddhaṃ yāva puvaṅgā ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsecarā, abyāpajjhā niverā ca nirogā ca anupaddavā. Yaṃ pattaṃ kusalaṃ dasa ānubhāvena pāṇino, sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ, pāpūnaṃ sukhāya paṭipattiyā, asokamanupāyāsaṃ nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hotu sagāravā. Sabbepi sattā kālena samādhiyo vuṭṭhatu. Yathā rakkhesu porāṇā surājāno tathevamaṃ. Rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ.